Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir modelle birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok şık, çok güzel bir örnek arkadaşlar. Oldukça da kolay, görünüşte zor görünüyor ama yapılışı kolay arkadaşlar. Bu modelimizi hem atkılarda hem de yelek ve hırkalarda kullanabileceğiniz bir örnek arkadaşlar. İsterseniz hemen modelimin yapılışına geçmek istiyorum. Burada alt lastik olarak kahve çekirdeği modeli yaptım. Ara modelimde de kahve çekirdeği modelim var. Bu yüzden siz isterseniz kalınlığına göre kaç tane model yaptıktan sonra ana modelimize geçtiğinizi siz hesaplayabilirsiniz. Şimdi burada ilmek sayımızı söylemek istiyorum. Ortadaki ana modelimiz için 11 ilmek lazım. Kenarlarda da 3'er tane var. 16 ilmek. 16-17 tane oluyor. Kenarda da 2 tane ilmek daha. 16'nın katları artı 2 ilmekten oluşmaktadır. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen modelime yapılışına geçmek istiyorum. Burada ben arkadaşlar bebek ipi kullandım modelimde. Siz ince angora kullandığınız zaman buradaki püf noktalarda sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hızlıca modelimin yapılışına geçmek istiyorum. Yine tekrar bebek ipi ve 3 numara şiş kullanıyorum. Şöyle iyice ilmeklerimi netleyeyim, sabitleyeyim. Bir tane ters kenar ilmeğim var. Kenarda. Yani 2 tane toplam ilmek oluyor. Buradan 1, 2, 3 tane ilmekten kahve çekirdeği modeli yapıyoruz arkadaşlar. Bir doladım. Bilmeyenler arkadaşlar da bu modeli de burada öğrenebilirler. Tekrar 5 tane ters örüyoruz. 1 2 3 4 5. Buradaki bir tane ilmekten düz olarak 3 tane ilmek çıkartıyorum. 1 2 ve 3. Tekrar 5 tane ters örüyorum. 1 2 3 4 5. Yine buradan 3 tane ilmekten kahve çatlağı, kahve çekirdeği modeli yapıyoruz. Üçüncüyü 2 tanesinin üzerinden geçirdim. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. Tekrar bir düz ördüm. Burada 2 tane kenarda ters ilmeğim var. Burada arka yüzünde ilmeklerimiz olduğu gibi örüyoruz. Bu birinci sıramızda arkadaşlar. Ben söylemeyi unuttum sizlere. 1-2 diye gidersek örneğimizin yapılışı daha kolay olur. Hızlı bir şekilde örelim. 2 3 4 5. Burada bakın artırma yaptığım 3 tane ilmeğim var. Bunları ters örüyorum ortadakileri. Tekrar 1 2 3 4 5. Kenardaki desenimin ilmeklerini örüyorum. Ve kenar ilmeklerimi ördüm. Birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. İkinci sıramıza geçiyoruz. Ters ilmeğimi ördüm. Burada bakın 1 2 3.
Burada 5 tane ters ilmeğimizin 4 tane ters ilmeğini örüyoruz. 1 2 3 4. Bakın buradaki kenardaki ilk düz ilmeğimi ön yüzünden şu şekilde değiştirme, iplerin yerlerini değiştiriyorum. Yani ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum ve düz ördüm. Yani 4 tane tersten sonra bu değiştirdim ilmeği ördüm. Yani düz oldu. Tekrardan bunu ters örüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Yine burada da ön tarafa gelecek şekilde bu düz ilmeğim. Bu sondaki ters ilmeğimi bu sefer arka yüzünden alıyorum. Bu şekilde yer değiştiriyorum. Ve bir tane ters ördüm. Burada da düz ördüm. Tekrar kalan 4 tane ters ilmeğimi örüyorum. Evet, ikinci sıramız bu şekilde. Arka yüzünü ördükten sonra üçüncü sıramıza devam edelim. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Tekrardan üçüncü sıramızda burada yine kahve çekirdeği modelini yapıyorum. Şimdi burada 4 tane ters ilmeğim var. Bunun 3 tanesini örüyorum. 1 2 3. Yine aynı bu sondaki ters ilmeğimi düz ilmeğimin ön yüzünden yerlerini değiştiriyorum. Bakın ortada 2 tane ters ilmeğim oldu. Bir düz, tekrar bir ters, şu şekilde dursun. Yine düzle ters ilmeğimi arka yüzünden yerlerini değiştirip ters ilmeğimi örüyorum. Burada yine ters ilmeğim oldu. Düz ilmeğim var. Onu ördüm. Tekrar 1 2 3 tane ters ördüm. Buradaki yine kahve modelimizi yapalım arkadaşlar. Bu sıranın da arka yüzünü ördükten sonra dördüncü sıramıza devam edelim. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Burada 2 tane tersimi örüyorum. 1 2. Yine düzle ters ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. 1 2 3. Ortada ara kısımda 3 tane ters ilmeğim oldu. 1 düz ördüm. 1 2 ters örüyorum. Yine düzle ters ilmeğimin yerlerini değiştirip 3 ters oldu. Tekrar düzünü ördüm. 1 2 tersimi ördüm. Dördüncü sıramızı da tamamlayalım arkadaşlar. Ve beşinci sıramızdan devam edelim. Şimdi beşinci sıramıza geçiyoruz.
buradaki 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Bakın burada bir tane düz ilmeğim var. Bundan bu şekilde ters olarak ipim arkadaşlar bebe ip olduğu için, biraz kalın olduğu için ben 5 tane ilmek çıkartıyorum. Siz eğer daha ince bu alize iplerde kullandığınız zaman bundan 7 tane ilmek çıkartabilirsiniz. 2 3 4 5 5 oldu, tamam. Yeter. Şimdi 1 2 3, buradaki ortadaki düz ilmeğimi örüyorum. Yine 1 2 3 ters. Tekrar buradaki düz ilmekten 5 tane ilmek çıkarıyorum. 1 2 3 4 5, 1 2 tane ters. Buradaki modelimi yapıyorum. Ara modeli. Evet, şimdi bu 5. sıramızın arka yüzünü örelim arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi aldım. Buradaki 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi bakın burada 1 2 tane ters ördüm. Buradaki artırma yaptığım 5 tane ilmeklerimi de düz olarak örüyorum arka yüzünde. Tekrar yandaki 3 tane düz ilmeğimi de örüyorum. Bakın buradaki ilmeklerimi de artırma ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Pardon. Evet, düz olarak örüyorum. Çünkü ön yüzünden ters olarak gözükmesi lazım. Evet arkadaşlar, burada şimdi buradaki sıramız 4 tane çizgi olana kadar örüyoruz arkadaşlar. Yani 6. sırayı da örüyoruz. 7. sıramızda da videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben burada 7. sıramızın da ön yüzünü ördüm. Şimdi 7. sıramızın arka yüzünde buradaki topları toplama işlemi yapacağız arkadaşlar. Çıkıntıları. Yani aslında bir nevi ahududu işlemine benziyor. Örneğine benziyor arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Bakın. 1-2 tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi 1 2 3 4 5 tanesini aldım. Evet, arada 3 tane, bu 5 taneyi aldım. Bu 6. düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. Biraz yavaş yapıyorum arkadaşlar, anlayın diye. Bu 5 tane ilmeği üzerinden atlatarak geçiriyorum. Biraz şöyle ilmeğimizi sıkalım toplansınlar diye. Evet, şimdi ortadaki ilmeğim 2 tane kaldı. 1 2, onu da ördük. Tekrar buradaki bir tane ters ilmeğimi ördüm. Yine 1 2 tane düz ilmeğimi, pardon, niye geçirdim, yanlış yaptık. Bu 2 tanesini
örüyorum. Kafamız karıştı. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi örmeden aldım şişime. Tekrar altıncıyı düz olarak örüyorum. Buradaki ilmeklerin 5 tanesini ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bakalım 5 oldu. Evet. Tekrar 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Evet, 7. sıramızın arka yüzünde işlemimizi bu şekilde tamamladık. Evet, bu şekilde görünüşü. Şimdi burada 8. sıramızda ortadaki bu ahududuya benzer toplarımızı yapıyoruz. Örneğimizin adı belli değil arkadaşlar. Bazı modellerde kiraz olarak geçiyor. Bazı modellerde farklı bir model olarak geçiyor. Üzüm olarak geçiyor. Evet, üzüm olarak da duydum. O yüzden ben isim vermedim. Bakalım. 2, 4, 5. Bakın başlangıçta 5 tane ters ilmeğimiz vardı. Şimdi yine tekrar 5 tane ters ilmeğimiz oldu. Şimdi buradan 5 tane çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki kenar motifimi de yapıyorum. Burası 8. sıraydı arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle söyleyeyim. 9. sıramızda da olduğu gibi örüyoruz. 10. sıramızın da ön yüzünü örüp arka yüzünde örneğimize devam edelim arkadaşlar. Böyle yapmamın sebebi arkadaşlar, videomun çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü bayağı bir uzun sürdü. Şimdi 10. sıramızın ön yüzünü ördükten sonra arka yüzünde modelimize devam edelim. Evet, burada bakın şöyle göstereyim. 10. sıramızın ön yüzünü ördük. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar modelimi yaptım ben. Sadece buradaki ana modelin ilmeklerindeyiz arkadaşlar. Buradan 5 tanesini düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi kenarda 1, 2, 2, 4, 5 tane ilmek kaldıktan sonraki şu ilmeğimi, yani burada ne yaptık? Diğerleri gibi, diğerlerinde 5 tane aldıydık örmeden. Burada da 4 tane ilmek alıyoruz. 2, 4. 5. ilmeğimi örüyorum. Ve buradan diğer 4 tane ilmeğimi ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. 2, 4, 5. Evet, burada ilmek sayımıza dikkat edelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, burada da 5 kaldı. Yani ilk sayımıza geri döndük. Bakın 2, 4, 2, 4, 5 burada. 2, 4,
5 burada. Evet, modelimizin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Burada modelimizi 10. sırada tamamladık. Şimdi 11. sırada burada ortadaki, yani tekrar 2, 4, 5 ilmekten sonraki olan 6. yani ortadaki ilmekten tekrar burada 1. sırada yaptığımız işlemin aynısını yaparak buradan 3 tane ilmek çıkartıyoruz ve tekrardan bu modelin aynısını devam ediyoruz. İsterseniz diğer modelimi sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok şık, çıtı pıtı duran bir örnek. Oldukça da kolay, yani zor olan bir bölümü yok arkadaşlar. Basit bir model. Şöyle sizlere göstereyim. Dediğim gibi son kez bir daha hatırlatmak istiyorum. Buradaki ahududuya benzeyen bir model arkadaşlar. Buradaki artırma ilmeğimizi kalın iple yaptığınız zaman 5'te yapabilirsiniz. Eğer ince bir ip, alize tarzı bir ip tercih ederseniz de 7 tane ilmekten çıkarmanızı tavsiye ederim. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna da basmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.